Tam sim no peb los txog ib nrab ke, peb kuj los noj su tag peb mam mus pem tsev na. Sab tiag tiag. Peb los ib hnub no twb 1 moos, peb twb tsis tau noj su li, yuav noj su zog, peb mam mus kom txog rau puag tom zos Noom Hej na. Ces cov niam ntxawm thiab lawv puav leej ntxuav tes los yuav npaj los rau mov noj na. Noj mov na, peb noj su.